Horas ma dihita saluhuna. Adorak somarsaur hita dohot hata nitu hata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha ma dihamu doho dame na sian di bata ama, doho sian anak na Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabetul jamita di pertangyangan di bagasan tikion, tersurat do di seda Yohanes 4 ayat 7-1-12. Ujaha majo hata niturpuki di tonga-tongata laos tapeti hukma di bagasar rohat tabi songonom ma didok. Hamu akka haholongan masih haholongan mahita ai siad debatado haholongoni jalaganuk namar holong ni roha imanak tubu siad debata jala ditaddado debata halak nasomar holong ni roha ido nasotumadda debata ai haholongodo debata sianoddo gabe patar holong ni roha ni debata natuhita sian nauk sinurunai anakna nasasadai tu portibion asa mangulu hita marhite-hite ibana di bagasanoddo holong ni rohai dada hita makka holongi debata ibana do makka holongi hita jala disuruh do anakna bahen pardengganan pasai hundusatta hamu akka haholongan anggo songoni holong ni roha ni debata di hita tamama nak kita masih haholongan dang dungadong halak namar nida debata molo masih haholonga kita miyamma debata di bagasak kita jala tipak ma holong ni rohanai di bagasak kita ima sahana donga saha porsiaon di bagasan tu hatta Yesus hata holong ima sada hata na jut tabigi di ngulutta siapari bahkan mungkin na jut tahatahon alai ati pe jut tabigi hata holongi yang go di realita ni kehidupan jutan sebalik na do penamasa marhitiak kabarita na marragam juk do peta bigi masa akka perselisian hosom late dang masyatoan akka na sapunguan manang akka na marhaha anggi mariboto di tonga-tongani na marrumah tangga pe juk do peta bigi akka barita perceraian jala gudang nai dope akkana maralo tuhata holongi na tabigi manang na jumpa kita di pernguluan siapari HP ngulu tanpa holong tudus disongon suasuanan tanpa aik molo tubu pe suasuanani jala songon na mangerbang alai dang liling melos domuse suasuanani songonima nangului mulu dang di bagasan holong dumutusido turpu jami taon ima manugi hok kita sudi asa masih haholongan di bagasat Tuhani ai ido sada ciri ni halak nauk tubu siad debata jala ido ciri ni halak naung manadda debata ia holong nanido niturpukon dada holong namar nida situasi doh keadaan alai holong namar haroroan siad debatado nasopola menuntut balas jala siap berkorban ima holong namar haroroan siad debata jalaido nauk patar di patupa di batatu portibion didok diturpukon sianoddo gabe patar holong ni roha ni debatana tu hita sian nauk sinurunai anak na nasasadai tu portibion
asa mangulu hita marhite-hite ibana. Ima puncak ni holong ni debata. Dada holat di hata holong nai. Alai patardo mangula di bagasan Yesus Kristus. Pola mate ibana humokop dosata. Asa jupangan haluaun dohot hanguluak kita. Sasitongna yang go marningot balgani dosata manang akka pangalau syotta do rimas ni debata nama korhon uhumina ma nagabe jabbar ni hita jolma. Alai dangi dipatujulu debata. Holong naido dipatongon asa malua jala mangulu ganuk na porsea jala marhamu baon manang bertobat. Holong ni debata naradi makokop jala nama korhon haluauni manuaing na sinunggulan niturpukon asa gabi ujahan niya kaholong ta. Nian dada naneang mangulahoni. Mulu tuak kadongan na berjutu hita do misalna murado pe holongi ulahonota. Alai mulu tuak kahalak na hea apalagi jut-jut patubu juk niroha do olu do radidok. Homa maka holongi i tumagonamma hala iunan ni donganan unang apalibana. Ima alani borat ni namangulahu kolongi tarlumobi maradopon akahalak na patubu sogo ni roha. Alai nakpe borak mangulahuni. Disima hita diuji holong ni Tuhani. Boha suku maholongi holat di perasa atas sabing. Gabiso ulu behita maka holongi dongan. Manang radido pehita mangulahu kolongi. Molo taingot balgani holong ni Tuhani naung maka holongi hita. Talusima di bagasar rohat tabi. Jadi nak pesipata maol jala borat mangulahu kolongi. Alai tabi gido nak king didok diturpukon. Ini mana di ayat 10 sadai. Hamu akka haholongan anggosongoni holong ni rohani debata di hita. Tamama nak kita masih haholongan. Artina dak sukup pita holan nama jalo holong nasihat Tuhani. Alai dijodoh hita sudi asa maniru debata par holong rohai. Alani tamama nak kita masih haholongan. Dada sebaliknya gabi masih hosoman doh masih latihan. Daumei. Alai ikon masih haholongan ma. Ai haholongod do debata. Donga saha persiaon na mangihut tabigido muse didok diturpukon ima nadia 12. Dangdung adong halak na marnida debata. Molo masih haholonga kita miyamma debata di bagasak kita. Jala tipak ma holong ni rohanai di bagasak kita. Artina ati pedang bui taida manang diida portibion debata. Alai na bui do tahilala manang dihilala portibion kehadiran ni debata. Ima molo masih haholonga kita songod debata nama kaholongi hita. Isarana marhiti ngulu na sabar dang mura-mura muruk manang emosi. Marhite roha na peduli mangurupi kadongan na patok sirupan. Marhite roha na marpamuati mida akadongan na patubu juk ni roha. Dohot akka ulaun holong na marragami dope. Jadi bodo tabayak kurupaning au sugari ganuk ruasi rak mangulahon holong ni rohani Tuhani. Totu huriaipe gok dame dohot las ni rohana.
Dungi mangerbang mamuse itu sekitar. Pakorhonna masama perubahan na dumenggan. Diakka parsauran no bidang. Jadi holong nitu hattai dada holan sebatas mabain hubungatta secara pribadi doh Tuhan ilam jonok. Alai huhu doi ikulam padenggaton hubungatta di tonga-tongan yakka parsauratta. Gabi holang ma siya nakahosom songoninang siya lateni roha. Jadi macai bidang situ tudo sasit tonga pakorhon ni napapatarhon holong ni Tuhani di tonga-tongan yakka parsauratta. Ubay disungguli turpukon asa nakita pe tamama masih haholongan. Donga saha porsiaon holongi unang maholat dihata. Unang maholat teori alai ikko patar matarida merhite pabahena dingulu siapari. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parsikolahan, di tonga-tonga ni akka parkarijuan, dohot diragam ni akka aktivitas ni parnguluota. Taingok ma, molo masih hawolonga kita. Ido tadana nauk tubu siad debata hita. Jala naung tatadda debata. Ai haholongo do debata. Sebab Allah adalah kasih. Atong taradutima ngulu na masih haholongan di bagasa Tuhane. Asa marhite holong tai. Gabe patar di ida, jala di hilala portibion, holong ni Tuhattai. Amen.